Ya, tunggu tunggu tunggu. Emang udah tua gini masih bisa berantem emangnya? Ya kita lihat Babe Ocit tunjukin main pukulnya umurnya 80 tahun, Masya Allah masih sehat aja ya Babe Ocit. Ayo deh lagi deh, tunjukin deh. Alhamdulillah, 85 tahun umurnya, tapi gerakannya kayak masih 17 tahun. Bagi anak-anak muda jangan mau kalah, terusin silat budaya Betawi. Iya, Cingkrik Tongsinan, Kelapa Dua, Baba Oci. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit tidak perlu sayang, asal pulang, asal yang pulang senang. Sayur banyak saya tumisi. Lama tabah di kali akhir. Sayang di sayang, sayur banyak saya tumisi. Jimatlah apa yang pakai sayang, jimat apa yang pakai, siang dan malam saya tangisi. Jalilah jali si bukit duri sayang, kalau jali si bukit duri, saya bernyanyi tidak sendiri. Lihat tepuk tangan. Sekali lagi tepuk tangan. Kiki Kamsina berdua. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mama Eca, Kiki Kamsina berdua. Duh, duh, duh. Niat gua mau coba, gua. Emang udah tua gini masih bisa berantem emangnya? Ya kita lihat Babe Ocit tunjukin main pukulnya umurnya 80 tahun, Masya Allah, masih sehat aja Babe Ocit. Ayo Be, lagi Be, tunjukin Be. Alhamdulillah, 85 tahun umurnya, tapi gerakannya kayak masih 17 tahun. Bagi anak-anak muda jangan mau kalah, terusin silat budaya Betawi. Iya, Cingkrik Kongsinan, Kelapa Dua. Bapak Oci. Tepuk tangan buat Bapak Oci. Bukan yang luar biasa. Luar biasa. Iya, sekali lagi tepuk tangan untuk Cingkrik Kongsinan, Kelapa Dua, Bapak Oci. Iya, Mbak. Cik. Iya. Ya, inilah. Tell me pretty lies. Look